Huv tiag tiag li os. Huv tiag tiag li. Huv tiag tiag. Kev tshaj plaws, cov pob zeb li no. No, cov pob zeb kheev tiag tiag. Khawv no ho dej los xwb na cov poj niam, khawv no cov txiv neej tseem nqa li nej pom pom no xwb na. Dej zoo no. Khwv kawg na, khwv tiag tiag na. Khawv zoo no xwb na. Tus khawv ib tug txais txais li no lawm xwb na. Khawv no xwb lauj. Hmoob Nyab Laj vaj hauv tsev khwv npaum no na. Tsis muaj av khawb Hmoob Nyab Laj. Khwv tiag tiag. Txais no lawm xwb. Khwv tiag tiag na. Khwv kawg kawg na. Txais no lawm xwb na. Txais li no lawm li xwb na. Los saib, ua hauj lwm khwv tiag tiag na. Khwv tshaj plaws. Khawv no lawm xwb na. Khawv pov hauv no na. Cov lub tam dej no, pov hauv no kom puv na. Peb pawg npaum no, npaum no pob zeb na. Ib pawg rau sab tim no na. Tau ob pawg no na. Ob pawg no ntshe muaj ob tsheb loj. Ob pawg tag kis no xwb. Lawv txais no nrad los, txais no nrad los xwb os. Khwv tiag tiag li, khwv tiag tiag, khwv tshaj plaws li, lawv txais no hauv los xwb. Cov qab no peb saib mus ntxiv seb tom ntej no zoo li cas lawm na. Zoo li cas no los peb mam li saib txuas ntxiv na. Peb lub neej ces khwv li no xwb na. Khwv li no ua vaj ua tsev, tuaj qaib nkaus npua ces yeej khawv pob zeb nqa li no xwb na. Khwv kawg nkaus na. Khwv tiag tiag li lauj. Khwv tshaj plaws na. Cov qab nrog peb saib ua ke na, peb mam saib dua lwm zaus na.